ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯍꯩ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯦ ꯁꯤꯗꯣ sini kagak hujik fajana sathardoni aduga thongsu thongthardoni hujik nga semba loisalakke tawre kakpagi tara laksilak Manamdi kay namara si ngahai ji hapchille ising khara hapchillaga akhoi hujik ngahai si sahalani sahallaga mahi si akhoi haitokhrani haitokhraba matungda akhoi yam hauna thongbagi matangda amu utjarke fattaba machumdu khaitang lauthokpirani lauthokpiraga akhoi hauna thongnabagi maungda sem sarani si hapagadi akhoi ngahai thongbagi magi manamsi ayamba matamda loina koi hau thare